Musolman mazé. Aziya buli no, hámica duk fai aiyér dé ér bútore. Tóile onorá só, 2017-18 mazé ki mamalagan ói giyé dé. Tóile aziya yíanor mazé kessú manúic salsára ziyólor mazé oin hái añára agi hoiyére nizor otónoré sibi dóri accíl dé báiyain, maa bóinain. Aziya tarár uore endilla Tuni Dolegao, endilla dase mosibot ókkol aigiyé goi. Tóile mosibot ókkol aiccé, yíanor hotá sáro. Toi hono hoiban ki foicáwala manúic, ki gorib manúic, ki tuangor manúic, beggún ek uçoilla ói giyói. Gór accíl furi giyói, soil accíl soil haijjat táa giyói, goru accíl goru bilot táa giyói, muc accíl muc bilot táa giyé goi. Toi forannán loiyóre ebba zuail longi loi zikká fare ikká, mani zan basaibálla buli foranor doóñse dur diyé dé endilla báiyain ókkol, endilla maa bóinain ókkol, endilla baf bái ókkol. Tóile aziya añára hono hoiban baár decót así, decór bútore así, cúk cántit así. Tóile hono hoiban insán hóde íba ekkán jisimor moto, ekkán gaar moto. Tóile jisim hóde yían nogot ekkána gorí duk faile motor sul foijjonto hóbor ó. Tóile añárattú aziya endilla hóbor ówa foribó, kiyólla azar óileyó añárar Ruáingga maa bóin, bái bóin, bái bondú ókkol, maa baf ókkol. Toi hono étalla hoiddé meérbani gorí Allaré saité 5 fuñçar foicá ar báiyain, 100 tiañ, 50 tiañ, 20 tiañ, 1000 tiañ, 2000 tiañ, ze zettóran faro ettóran Allar hañsé niyot goríyeré sódka zariya. Tuáñra ziyán niyot goríyeré Allaye kobul goríbo. Mozulum dua. Toi mozulume tiras faní háiyeré tuáñralla dua goillé, toi dua yían dase bane ma mle naine, honókkan loi bodoli no fare dé endilla ekkán dua óibo. Toi étalla hoiddé báiyain, onorá beggúne beci biyótor zano dé ér bútore. Toi zar bote te maa baforé der, no der dé no. Toi zar zar bote te nizor maa bóinoré hono honikka félai no raké. Zettóran fare ettóran de. No diyére hon no táke. Diléyo toi íbate mani femili hísafe, mitazu hísafe, faijja hísafe, éilla der dé. Toi aziya íba de asé uggúa Allah subhanahu wa taala fosón goré dé endilla ekkán ham. Hono hoiban jumla amli goré dé íbar mazé, éçe gorif ó táibo, hái no fare dé ó táibo, toi ocánti ó táibo, endilla dil mon surot nai, fool ói giyé dé endilla manúic ó táibo. Toi étalla hoiddé báiyain, íba óilde uggúa boro beci Allah subhanahu wa taala ajor raikké dé endilla ham. Ar ham yíanor mazé pawen goríyeré zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol, kucíc gorí gorér, Allah subhanahu wa taala tarár kucíc hono behazor no zaibo. Allaye taráre yattí yagi diyé, yattí aró beci dibo. Ar pawen gorí dan goródde báiyain, kessú foicá gorí doódde báiyain, li wajhillah, Allar waste. Toi honikka hoódde no, mani zattí zedún asé edún dito hoódde no. Toi onorá faro dé enti, fuzi aindór rizukor uottí, 10 tiañ faro, 100 tiañ faro, 1000 tiañ faro, 5000 tiañ faro, onorá zattí zeddúr cómbol asé eddúr doódde yíanor mazé. Toi Allaye de asé onoráre háli áte no firaibó dé yían de, mani hoilé golti no óibo. Toi étalla hoiddé meérbani gorí Allaré saité báiyain beggúne pawen gorí aiyó, di aiyó, kessú di aiyó. Toi zetará báiyain de kucíc gorí gorér, incállah onorár foicá gorí yó behazor no zaibo. Toi ziyán gorér yían beggúne li wajhillah, Allar waste gorédde. Toi beggúne nizor zefottí gorédde, diyére gorédde. Honikka hono inor uore, in de asé hono hoiban oinor gula. Sódka háirat hoó de ín, dan goré de ín de asé oinor gula. Toi inor uore honókkan zobor no aibó de yían, aái no faribó de yían. Toi bicí báiyain de asé, mani yíanor mazé dami hami gorí gorédde ér bútore. Toi beggúnoré cúkuriya zanaito mone hoór, beggúnoré cúkuriya zanaito mone hoór. Meérbani gorí Allaré saité zettóran faro ettóran do, kuzi kuzi nize baze dibálla buli luwe no gorówa. Yían de asé, kiyólla ehón ditiyó muckil, loitiyó muckil, foóñsaitiyó muckil. Te étolla buli hoiddé, yíanor mazé ze zettán fare ettán Allaré saiyóre, mani sódkar mazé paawen goró. Ei maa bóinain ókkol bicí dukkót aziya, hono homot lal miya, hala miya, honikka no, ziyór mazé duk far, ziyór mazé háito no far, ziyór mazé musibot asé, yíanor mazé dibo dua. Aijja uitar fara buli, itar fara buli, o farar buli, e farar buli, o decór buli, e decór buli, honikka no. Beggúne de asé, aámli modot goríbo de étolla, yían ekkán bicí Allah subhanahu wa taalaye fosón goijjé de ham, toi endilla beggúne fosón goré de ham, toi yíanor mazé onora zettán faro ettán Allaré saite mani yíanor mazé paawen goró, yían córif ó, toi étolla hoiddé báiyain, ehón ere nam leká de hom ói giyói ya, ekkena diyaiyó beggúne, bad baki báiyain, zettán faro ettán diyaibálla buli báiyaindóre onuród gorá zar, báiyaindóre request gorá zar. Allah subhanahu wa taala onorár címa sára inor mazé endilla sódka háirator mazé Allah subhanahu wa taalaye mani inor mazé ajor raikké de yían onora bicók zano. Toi añáttu ar bicí zano de bútore beggún. Toi báiyain hono murubbi gorí de no. Allah subhanahu wa taalaye mani onoráre, mani bola musibottú basouk. Hono ekkán aram biaram táile Allah cefa gorí douk. Allah subhanahu wa taala beggúnoré kolma loi mon nosib gorouk. Toi ze ziyót asó yíanor mazé, asté asté aiya aiya beggúnoré Allaye asté empi goríballa, mani Allar hañsé beggúne dua gorír. Añára yó hámica fañs ottó nomásor mazé Ruáingga báiyain, sára duniyar musolman beggúnolla dua gorí der bútore. Toi meherbani gorí zettán faro ettán diyaiyó. Ar mottó onoráre request gorír, Allaré saite dilor mazé hono ekkán cók cóba no rakíyore, kuna kuinna no rakíyore, dilor mazé hono ekkán de asé endilla sábna no rakíyore, kúlum hala gorí diyai faribá buli acá gorír. Ji abba, ehón hóbor, añí Narayan Cóor mazé telifón goijjí. Añár femili asé, añár bái beradar asé, añár faijja asé. Narayan Cóor mazé zindigi Tamim Cóor manúic asé eriya. Dhoóñr dhoóñr duwá uggwá manúic accíl, ítarallá hotábattá hoiyí, farar zimmadar ókkol. Manúic Ismail báiye hoiyé fán, Abu Ismail hoiyé fán. Age zati yían to neile mottor telifón gorí faittó, hálar hañsot zai telifón gorí faittó. Yá bóle yían ammá net ar no dórer. Ki uggwá buwá diyé, tuwá diyé, enten hoó diyé, yían no sóiyi. Tóile ítara to zongolor mikká zaiyóre, mikká zai gorá forer. Ar maincóttu de asé bicí hoctó ói giyói maincé, dabai ocúd loi, biyaram loi, toi hái no farer, loi no farer. Bicí dukkót fori giyói, manúic bicí bezuitot fori giyói. Iín ebbe ehón hotá, 5 minit agor hotá ziya. Ar uggwá buiz no maillám, uggwá ar hálot ói asé, ar ekkót hítarar hálot cúndor nái. Eçé to Lala Fahár asé de, eçé to ba dida asé, Abul Feyaz tarár laisonor gurutor raite de doinna or hainda iyanot. Ba dida asé, bekkún Mog bagiye keda gat gorer de buli hoór. Ar hálot cúndor nái ehón. Allahu alam, hoddúr sóiyi de no sóiyi iyan. Ó kintu Narayan Cóor gán de asé sailam de, maincé ehón hono surote dukké mehnote sanir tole goille, fuicá di zinis no far, fuicá di dabai no far, hono ze hono zinis omil ói giyé goi, bar mikká zaibálla eddur facility tarare no far. Te tolla hoidde báiyain, Allar waste de asé nizor bái boinaindolla, ki nam hoó, faijja aijjalla, kule ruwaiya, buzi dóngor elakar musolman báiyaindolla. Onora mehnot gorí aiyó, mehnot gorór din bicí Allar hañsé gile faiba. Hálot bicí cúndor nái, aró zor forer, zoror barisar thaim aigiyé, bicí manúic no hái no loi mori zaibói de, endilla mikká ói zargói ziya. Bidec asé de tarattú dite dile, dahór duhór gunore nodire no fare. Toi héndilla bekkúnore di zaiba buli, bekkúnolla diba buli kucíc goródde báiyaindólla házar házar dua. Assalamu alaikum.